Buenas tardes. Hola, hola. Bueno, yo soy Sandra de Miss Pitiusa y estoy aquí con Abril, que es mi niña, y vamos a hacer... Y tu secretaria. Bueno, y vamos a hacer la manualidad de hoy. Hoy vamos a hacer un bosque. Un bosque. Unos arbolitos como estos, que ya hemos hecho nosotras. ¿Vale? Entonces, ¿qué materiales necesitamos? Rollos de papel. Rollos de papel, el cartoncito, el rollo de papel que se ha acabado, o el de cocina, lo podemos cortar por la mitad y tenemos dos. ¿Qué más? Papeles o folios o papel decorado o papel de periódico o de revista. O cartulinas, ¿vale? Nosotros vamos a usar este papel, pero si no tenéis papeles así, podéis utilizar cartulinas o cualquier papel que tengáis por casa. Papel de libreta, podéis en el papel de libreta colorear, ya veréis que vamos a decorar, nosotros vamos a decorar los árboles como hemos hecho aquí. ¿Veis? Que hemos dibujado unas manzanitas, le hemos pegado unos globos, aquí hemos dibujado una mariquita, hemos hecho cositas. Bueno. Pues cada uno podrá decorar su árbol, ¿vale? Tanto el tronco... Pegamento y tijeras. Vale, ¿qué más? Vamos a necesitar tijeras... Pegamento en barra, si tenéis de cola mejor, ¿vale? Porque pega más rápido, pero si no el pegamento en barra, rotuladores para dibujar, pues si tenéis lentejuelas, botones, gumets, bolitas de papel de plata también sirven para decorar el árbol, o algodón, cositas que tenéis en casa pues para decorar el árbol. Entonces, vamos a hacer, Abril dice que quiere hacer otro así como este, ¿vale? Entonces, os voy a explicar cómo tenéis que dibujarlo para que quede súper guay. Lo primero que hay que hacer es dibujar uno de los lados, con la forma que queráis. Podéis hacerla así alargada o podéis hacerla así. Ese es el que he hecho yo. ¿Vale? El que más os guste o como os inventéis. También podéis hacerla a lo mejor en forma de corazón y queda súper guay. ¿Te imaginas? Quedaría chuli un árbol, ¿eh? Así. De corazón. Vale, Abril dice que quiere hacer uno así. Que parece Pues un gorro. Venga, esto es como hacerle un gorrito. Entonces vamos a dibujarlo más o menos así. Vale. Solo dibujamos uno. Y lo recortamos. Recórtalo tú. También otro me salió. Si sois muy chiquititos, esto lo recorta un mayor, ¿vale? Si ya sois niños más grandes, pues con unas tijeras lo vais recortando poquito a poco. Más grandes. Con cuidadito de no cortaros. Así, despacito. Y con cuidado. Vale. Y este trocito de aquí, que es uno de los lados, nos va a servir de plantilla para hacer el otro lado del gorrito. Pero para que nos quede bien, cuando vayamos a hacer el otro lado del gorrito, vamos a hacer esto. Así. ¿Lo veis? Que me está viendo a mí el dibujo. Esta es la parte que se va a ver en el árbol. Entonces... Decorada, vamos. Parte decorada o lo que hayáis hecho de dibujo. ¿Veis que estoy dibujando alrededor? Sí. Pues ahora ya tengo el otro lado dibujado y lo voy a recortar. Voy a quitar este trozo de aquí, que ahora ya no me hace falta. ¿Y el tuyo? Pues solo hacemos uno. Si ya hemos hecho dos, vamos a llenar la casa de árboles. ¿Tú que vamos a llenar la casa de árboles? Bueno, ya tenemos tres, tenemos muchos días para hacer muchos árboles diferentes. Mañana haremos un 3 en raya. Sí, mañana otro taller muy guay, que hará Silvia. Ya veréis qué chulo también el taller de mañana. Vale, ya lo tenemos listo. ¿Veis que tenemos los dos laditos? Vale, ahora toca decorarlo. En este papel yo tengo flores dibujadas, pero podemos dibujar más cosas o añadir más cosas.
Podemos quiero hacer dibujar manzanas. manzanas, venga. Y mientras tanto, yo voy a dibujar en el tronco, ¿vale? Y en el tronco, pues podemos hacer, como hemos hecho en los otros troncos de los otros arbolitos, pues vamos a hacer unas ramitas con hojas, así, ya que chulo queda. Las manzanas no me salen muy bien, pero estoy haciendo corazones. Bueno, pues podéis dibujar también corazones y es un árbol amoroso. No, voy a hacer manzanas de forma de corazón. ¿Os imagináis que crecieran caramelos de los árboles? No tendríamos que ir a comprar chuches. No tendríamos que, todos tendríamos árboles de chuches plantados, ¿verdad? Bueno, las frutas son chuches. Sí. Las frutas son chuches. Solo que más sanan. No me mires con esa cara. No me lo creo yo. Vale, aquí hemos hecho unas ramitas, toma. Y ahora yo voy a dibujar con el color rojo unas florecillas. Florecitas. O sí. Hacer solo el circulito. Mira, qué fácil. Hago así, tin, tin, y es como, se extiende como un montón. Así. Vale, ¿qué más podemos dibujar en el tronco? Antes hemos dibujado una mariquita. Una mariquita es, hacemos un circulito rojo. Así. Es una mariquita grande esta, ¿eh? Bastante. Es la mamá. Es la mamá mariquita. Ah, le hacemos una rayita en el centro. Y le hacemos los puntitos negros. Hay otro color. Así. ¿Qué quieres? ¿Lila? Es dos. Va a ser la mariposa. Vale. Y ahora que ya le hemos hecho los puntitos, le hacemos la cabecita así, los cuernitos Cuerno. y las patitas. ¿Para qué le sirven los cuernos? Pues son sus antenitas. Ya tenemos una mariquita. Pero a ella, ¿para qué le sirve? ¿Para orientarse? Supongo que sí. No le he preguntado a ninguna mariquita para qué los usa. ¿Y tú cómo lo sabes lo de los gatos? Bueno, porque soy una friki de los gatos. En el otro árbol hemos dibujado una casita de pájaro carpintero. Aunque también puede vivir un búho aquí, porque los búhos viven en los troncos. Aquí ha sonado mi pie. Y lo pintamos así. Podéis dibujar pajaritos, Puedo hacer dos mariposas. mariposas. Voy a hacer otra mariposa. Así. Ya está, ya tenemos la casa del pájaro carpintero. Bueno, así O estoy del búho. haciendo yo. Venga, ahora al otro lado. ¿Veis? Hemos dibujado corazones, hemos hecho una mariposa. Mamá, ¿qué has hecho? Uy, le he cambiado el tapón al rotulador. Este es el rojo, pero Sí, sí es el rojo. ya está. Dame una tapa del rojo. Espera, que yo también la estoy liando. Esto es negro. Vale, ¿qué más? Ahora vamos a pegarle un par de botones. Esto sí tiene que ser con cola, con un pegamento un poquito más fuerte. El pegamento de barra no lo va a pegar. No. Mira, vamos a pegar así. Yo en el cole pegué con pegamento de barra botones. Sí, ¿y no se te cayeron? No, Jolín, ¿qué pegamento de barra tenéis en el cole? el normal de toda la vida. Vaya, pues era el mío. Era- Apretamos ahí. Era el que siempre utilizamos en el cole, pero era para un taller de Navidad. Ajá. Hicimos un muñeco de nieve y para los botones del muñeco de nieve pues lo pegamos. Algunos los pegaron con silicona caliente, la profesora lo pegó, pero yo no. Yo no gasté electricidad. Muy bien.
Así, ¿veis? Podemos pegar eso así, botones. Podemos hacer bolitas de papel de plata o de algodón también. Y pegarlas. Haré una manquita por el árbol también. ¿Otra mariquita arriba? Sí. Yo he hecho mariposas aquí. No, tienes que pegar también en este. Bueno, ya está, ¿no? Botones aquí también, ¿no? O sea, sería como un poco raro. Aquí hay botones y aquí no. Está el árbol hiperdecorado. Vale. ¿Qué? ¿Cómo vamos? Pues ya no se caen los botones. Ya no se caen. Qué guays. ¿Lo pegamos ya? Espera. Venga, va. Está acabando de dibujar una mariposa, que este árbol está lleno de mariposas, de mariquitas, vive un búho. Vamos, está súper poblado este árbol. Ya está. ¿Ya está? Vale, pues venga, ahora vamos a poner los dos lados del gorrito del árbol así. ¿Con esto? Sí. Yo. Y espera, tenemos que poner pegamento por el filito, así, alrededor, por todo, pero aquí abajo no. No. ¿Vale? Aquí abajo, este trocito de aquí, no se pone pegamento, solo por aquí. Por el lado, por el filito. Y por el filito un poquito, tampoco te hace falta muchísimo, muchísimo, ¿vale? Aprieto yo el bote, que cuesta mucho. Trae. Yo estoy haciendo con él. Y ella lo hace con el dedo. Así. Y solo ponemos en uno de los laditos del gorro. Perdón. Vale, ya tenemos el pegamento puesto. Pues ahora cogemos el otro lado del gorrito y lo ponemos encima. ¿Yo puedo explicar esto? Sí, un segundo. ¿Vale? Lo ponemos encima y apretamos en los bordes, por donde hemos puesto el pegamento. Apretamos, apretamos para que se pegue bien pegadito. Así. Y lo dejamos aquí un momentito. Y con el tronco, para que se pueda pegar, lo aplastamos un poco. Un poquito, enséñaselo así, que lo vean desde arriba. Así. Así. Y así. Muy bien. Y coges el pegamento y lo pones en el filito. Solo por el bordecito. También el lunes, el que hicimos con el de gato no me se escuchó casi. Por eso estoy gritando. Vale. Y esto tiene que quedar como aquí abierto, que no lo puedo abrir. Mira. El arbolito, ¿veis que se queda así abierto por abajo porque no hemos puesto pegamento? ¿Vale? Cuidado que me mueves la cámara. Ups, lo siento. Vale, entonces. Un momento, Abril. Por ahí, por donde se ha quedado abierto, hay que meter el tronco, el cartoncito. Ahí. Y ahora lo apretamos. Y ahora apretamos un poquito para que se pegue. Y ya tenemos... Y ya tenemos otro arbolito que parece una casa del gnomo, ¿verdad? Mirad qué chuli este árbol ha quedado, ¿eh? Esto parecen orejas. Sí, parecen orejas. Y mirad cuántos arbolitos tenemos. Qué guay. Este es el bebé. Este es el mamá y este es el papá. ¿Veis cómo se queda? Es como ponerle un gorrito al rollito del papel del váter. Esto se tiene que quedar así. Sí, eso se tiene que quedar así. Y ya está. Ya hemos hecho 3 arbolitos. Pues hasta aquí la manualidad de hoy, ¿vale? Espero que os haya gustado, que lo hagáis.
que lo paséis muy bien. Y nada, nos vemos mañana otra vez aquí, que haremos otra manualidad muy divertida con Silvia. Vamos a hacer un 3 en raya súper guay y además podremos jugar con nuestros hermanos, con nuestro papi, con nuestra mami, con quien nuestros sea. hermanos. Bueno, ¿tú tienes un hermano? El Héctor no va a querer nunca. Bueno, porque es más mayor. Y ya está, pues nos vamos. Abril y yo nos despedimos. Chao, chao, adiós. Adiós.